الحمد لله، معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه. Аллахха махтау болсун. Аллай Аллахха. Сыйлы этиб, ёрге кётюреди аллай къулун, ким анга бойсунуб, ким андан къоркъса да, эмда ким гюнах этиб, анга къаршы барса да, аны сыйсыз этеди. Эмда ким анга, Аллахха, болушлукъ этсе, ол да болушлукъ этеди. Ким ачыуландырса, анга ачыуланады. Ким разы этсе, анга разы болады. Аллахха махтау салайыкъ, махтау салыучу болайыкъ хар заманда да. Эмда шукур этиучю болайыкъ ол Аллахха. Эмда шагъатлыкъ этейик ол Аллахдан сора Аллах болмагъанына, эмда анга тенгиши бир хич да бир зат да болмагъанына, эмда шагъатлыкъ этейик кертиси бла бизни башчыбыз эмда файгъамбарыбыз Мухаммад аны къулу эм келечиси болгъанына. Салауат-салам болсун ол файгъамбаргъа, эмда ызындан келгенлеге къыямат кюннге барысына да. Амма баъд. Эй Аллахны къуллары, борчду барыбызгъа да бир Аллахдан къоркъуб, Аллахны буйрукъларын толтуруб, ачыкъда болсун, ташада болсун, аны зорлукълары бла жюрюрге. Эмда борчду барыбызгъа да билген Аллаху Тааланы жаханим отуна бизни саныбыз, чархыбыз тёзмезлигин. Эй Аллахны къуллары, эй Мухаммад файгъамбарны алейхиссалам уммети! Аллаху Таала Къуранда аятланы биринде айтады, Ан-Нур сурасында, 15-чи аятында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Сиз аны, дейди, зенгил сунасыз, алай ол Аллахны аллында ол уллуду, дейди. Алимлени айтханлары бу аятны юсюнде, тафсиринде, аны магъанасыны юсюнден, не зат зенгил сунасыз, Аллахны аллында не зат ауурду деб айтханда, ол налатны юсюнден айтады. Налат деген, энди бизде ол араб сёз, аны магъанасын кёбле бир тюрлю ангылайла. Алай бу затны ичине кирген, тауча айтхан заманда, не тюрлю къаргъыш да аны ичине киреди. Аны магъанасына къарасакъ, динде, шериатда налатны, ол Аллахны рахматындан бир занына кери болгъан, Аллахны рахматындан чыкъгъан. Кимге налат берилсе да, ол Аллахны рахматындан чыкъгъан этеди. Аллаху Таала налат берген барды, Файгъамбар алейхиссалам налат берген барды. Эмда анга кёре адамны этген ишлери ючюн налат берилген Аллаху Тааланы аузу бла, Файгъамбар алейхиссаламны аузу бла аллайлагъа налат берилген барды. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء فتغلق أبواب السماء دونها، ثم تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها، ثم تأخذ يمينا وشمالا، فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن، فإن كان لذلك أهلا وإلا رجعت إلى قائلها. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады, кертиси бла, дейди, Аллахны къулу налат бериб бир къаргъышны айтыб ийсе, ол сёзле, дейди, чыгъалла кёкге. Ол сёзле кёкге чыкъсала, кёкню эшиклери забылалла, дейди. Андан ол сёзле артха зерге къайталла, эмда аны аллында зерни эшиклери забылалла. Эмда ол онгуна, солуна, дейди, айланады, атылады, дейди. Эмда кимге, не уа не затха айтылыннган эсе да, анга барады, дейди. Ол анга тийишли эсе, зете тийишли тюйюл эсе, ким айтхан эсе, анга къайтады, дейди. Налатны, къаргъышны халы алайды. Дагъыда динде, шериатда келгени, къыямат кюнде аны юсюнден айтылыннган, эшитилиннген аллай затладан Файгъамбар алейхиссалам айтханды: «إن اللاعنين لا يكونون يوم القيامة شفعاء وشهداء». Кертиси бла, дейди, ол къаргъыш айтыучула, налат бериучюле, ала, дейди, къыямат кюнде не шафагъатла, не шахитле болмазла, дейди. Биз билебиз, Мухаммад файгъамбарны алейхиссалам саулай да уммети башха умметлеге шафагъатчыла боллукъдула, шагъатла боллукъдула. Алай бу къылыкъны этиучю адам ол кюнде, къыямат кюнде аланы ичинде боллукъ тюйюлдю. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم قال، Файгъамбарны алейхиссалам дагъыда хадислеринде келеди. Хадисни магъанасын айтып барайыкъ, узун хадисди. Аллаху Тагъала, дейди, налат бергенди атасын, анасын къаргъагъаннга, анга аман айтханнга, анасына аман айтханнга. Дагъыда налат берген, дейди, ким Аллахдан башхагъа атап бир зат соя эсе, къурманлыкъ эте эсе. Налат берилген, дейди, урлагъаннга, уручугъа. Налат берилгенди сахабалагъа аман айтханнга. Налат берилгенди аллай эркек уруугъа кесин тиширыугъа ушатхан, не уа тиширыу кесин эркек уруугъа ушатхан. Налат берилген, дейди, тиширыу эркек уруу кийимлени кийсе, не уа эркек уруу тиширыу кийимлени кийсе. Дагъыда налат берилген, дейди, ким болса биреулен кесини муслиман къарындашына темир бла, бычакъ болсун, башха жютю зат болсун, былай этип юсюне сюелтсе, дейди. Дагъыда налат берилгенди садакъасын, закятын бермегеннге. Дагъыда налат берилгенди тиширыу юйюнден эри кишиси ыразылыкъ бермегенлей чыкъгъан тиширыугъа, дейди. Не уа аллай тиширыу кесини тёшегинден башха зерде жатса, кишиси ыразы болмагъанлай, артха къайтып зерине къайтхынчыннга дери. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалам айтады: былагъа да, дагъыда кёп тюрлюлеге, аллай аманлыкъ ишле этгенлеге налат берилген, дейди. Аллах бла сакъланайыкъ ол затланы, ол сыфатланы ичинде болгъандан. Динде, шериатда, энди шайтан, Аллахны налаты анга болсун, белгилиди, кесини ол атын сагъыннганда, ол Къуранда да келеди, Файгъамбар алейхиссалам хадисинде да келеди, аны атын сагъыннган заманда налат берилгени. Алай адам кесине бир къыйынлыкъ, бир хата тюшгени болса, бир балахха тюшгени болса, аны терслеп, анга налат берирге зараймы деген заманда, угъай, анга алай налат берирге зарамайды. Хар затда да аны терслеп, хар затда да анга налат берип тургъан ол дин бла, шериат бла зарамайды. Атын сагъыннган заманда шайтан болсун, иблис болсун, Къуранда да келеди, айтханыбызча, хадисде да келеди. Ол заманда Аллахны налаты болсун деп, ол заманда сагъынылады. Андан башха заманда кесини юсюнде болгъан бир затны юсюнде, бир къыйынлыгъында, бир чыгъылауунда, аллай-быллайында аны терслеп, анга налат берирге ол да зарамайды. وقال صلى الله عليه وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، كيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. رواه البخاري وغيره. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтады: уллу гюнахладан бириди, дейди, адам Анда башында айтылды, кесини атасы, анасына налат берген къараш айтхан. Сора сахабала соргъанла: «Эй Аллахны келечиси, къалай къаргъайды, къалай налат береди адам кесини атасына?» — деген заманда, ол заманда Файгъамбар алейхиссалам айтханды: «Биреуню атасына ол аман айтса, ол да анга артха айтса, не уа биреуню анасына аман айтса, ол да анга артха айтса, ол болады, — дейди, — кесини атасын, анасын къаргъагъан, алагъа налат берген». Дагъыда Къуранда аятла келеди, сёз ючюн, кяфырлагъа налат берилгенни юсюнден, зулмучулагъа. Аллай аятладан Аллаху Тагъала Къуранда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعنة الله على الكافرين. ألا لعنة الله على الظالمين. Аллаху Тагъала Къуранда биринчисинде кяфырланы юсюнден Бакъара сурасында 89-унчу аятда айтады: Аллахны налаты, дейди, кяфырлагъа. Дагъыда айта зулмучулагъа: аланы налаты тюйюлмюдю, дейди, зулмучулагъа. Аллайлагъа саулай да былай айтхан халинде айтылынады алагъа. Ол зат Къуранда алай энсе этиб, кимни болса да, ол да, янында ол шайтанны юсюнден, Аллахны налаты анга болсун, айтылыннганлай, ол затны да айтыргъа болмайды. وقوله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. Файгъамбар алейхиссалам дагъыда айтады, юлгю этиб, Аллахны налаты болсун, дейди, аллай уручугъа, зумуртханы урлаб, къолу кесилиб, не уа бир бауну, зипни урлаб, къолу кесилиб, аллайгъа, дейди. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалам айтады: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكلها وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалам налат берген, дейди, аллайлагъа, риба, къозлау ахчаны ашагъанлагъа, алагъа айырмагъанлай, аны ашагъаннга да, аны зазгъаннга да, аны къурагъаннга да, анга шагъатлыкъ этгеннге да, аланы гюнахлары барысы да бирчады, деген Файгъамбар алейхиссалам, ол затха къатышханлагъа. Бу затланы юсюнде аятлары болсун, хадислери болсун, ол затлагъа къарасакъ, бир ишексиз да бу затны аманлыгъын, хаталыгъын, адамгъа заранын ол кёрюнеди, айтылынады. Алай ол айтыргъа зарамагъанны юсюнден кёбюсюнде биз аны ангылайбыз, аны эшитебиз, аны ангыларгъа сюебиз. Алай ол аны башха занын, аны башха занын, ол Файгъамбар алейхиссалам айтхан, Аллаху Тагъала быллайгъа налат бергенди, аллайгъа налат бергенди, бу ишни этгеннге, бу затха тийишли болгъаннга деб, ол затны юсюнден биз терен сагъыш этерге сюймейбиз. Не ол башында айтылыннган, адамны аузундан чыгъыб кетсе сёз, къаргъыш, ол кёкге да чыгъады, зерге да тюшеди, онгуна, солуна айланады. Тийишли болмаса, къайры къайтады айтханны иесине. Ма ол затланы юсюнден биз терен сагъыш этерге сюймейбиз. Башында айтылыннганыча, налат берилген, ол Аллахны рахматындан чыгъады. Не уа къаргъыш этилинсе, ол анга тийишли болса, зетген этеди. Юлгюге, биягъында айтылынды, быллай, быллай, быллай ишле, алагъа Аллаху Тагъала, Файгъамбар алейхиссалам налат бергендиле. Энди аны тышында да аллай башха гюнах ишлеге налат берилгенди, дейди. Ол ишледен биреулен бир затха къатышса, ары налат берилген не затды? Аллахны рахматындан бир заманда тышына къалгъан. Къысхасы бла айтхан заманда, женнет орнуна жаханимге тийишли болгъан. Алгъаракъ заманлада ол затланы биз кёбюсюнде тиширыуланы ауузларындан эшитдик. Бюгюнлюкде эркеклени ауузлары андан артха къалмайдыла. Къаргъыш айтхан, налат берген, ол затла барысы да билгенле. Тийишли болгъан, болмагъан, керекли зерге, керексиз зерге, хар затха да ауз бошду. Алай айтылгъаныца, ол сёз чыгъып кетсе, зерин тапмаса, тийишли болмаса, агъачха айтдынг, ташха айтдынг, ол анга тийишли болмаса, къайтып артха кесине келеди. Дагъыда аллай ишледе, биягъында айтылгъанча, адамгъа хатасы зетген, зараны зетген адам сагъыш этмеймиди, ол аны къаргъаса, налат берсе, ол анга зетерлигин? Адамлагъа заран салгъан не иш да болсун, не зат да болсун, ол биягъында мында Файгъамбар алейхиссалам айтып тизилгенча, дагъыда андан сора да кёп затла деп къошханды. Ол зат адамгъа тийишли болады. Андан адам хата тийгени да, ёлюп кетгени да, кёп зат болгъа боллукъду. Адамны кесини аузуну хатасындан да, къаргъыш айтхандан артха къайтып кесине тийсе, не уа адамына тийсе, не уа бир иш зат этгенинден, хата этгенинден, андан да. Ол затланы биз ойларгъа сюймейбиз. Ол биягъында айтылгъаны, шайтанны, Аллахны аты анга болсун, аты салыннган да болмаса, алай къалгъан затлада шайтан сырмау этди, шайтан палах этди деп, анга окъуна ол заманда алай сунуп, алай анга атап, ол заманда анга къаргъыш, налат айтыргъа зарамайды. Алай бу затланы юсюнден сагъыш этсек, менден заран зете болурму? Мени бу затымдан заран зете болурму? Бу зат ючюн мени къаргъарыкъ болурламы? Бу зат ючюн манга палах келлик болурму деп адам сагъыш этерге керекди. Биреу биреуге хата зетдирсе, биягъында башында айтылгъан Аллаху Тагъала Къуранда айтханны, кяфырлагъа, зулмучулагъа Аллахны налаты деп, ол саулай да айтылынады. А зулмучуланы ичине уа ким кирликди, ким кирирге боллукъду? Биреуню биреуге хатасы зете эсе, ол зулмучуду. Бюгюнлюкде юлгю айтайым, бек аз, бек гитче зулмуну. Межитледе айланнганла, ол иги чыракъла салабыз деп, ол диодланы салып, халкъны кёзлерин сокъур этип айланнганла. Ма ол зулмучуду. Ол бек азындан. Анга кёре къалгъан затлагъа хата салгъан. Дагъыда къаргъыш айтып, ол тийишли болмагъанлай, ол кёкге, зерге чыгъып, кесине къайтханны юсюнден, уаллахи дейим, ма бюгюнлюкде ол къаргъышдан ёлюп кетген адамланы билген этеме мен. Ма бу адам къаргъыш ючюн ёлдю, бу адам анасыны къаргъышы ючюн ёлдю деген адамланы узакъ бармай белгисин да билген этеме мен. Ол къаргъыш окъдан, топдан да аман затды. Адамгъа да айтма, кесинге да айтдырма. Ма ол халда сагъыш этерге керекди. Башхагъа да зетдирме сёзюнгю, кесинге да айтдырма. Алайды да, Аллаху Тагъала кеси сакъласын ол сыфатланы ичине киргенден. Ол Аллаху Тагъала сыфатлагъан, Файгъамбар алейхиссалам сыфатлагъан, алагъа тенгишли болгъан ол сыфатлагъа киргенден Аллаху Тагъала бизни сакъласын. Аллаху Тагъала бизни аузубузну да, къалгъаныбызны да, зюрегибизни да, акъылыбызны да Аллаху Тагъала кеси тазаласын. Эм да Аллаху Тагъала хатабызны тюзетсин. Къыямат кюнде ахшы несип болсун.